for those who want to be repatriated, we will find ways to get you out safely. So right now, safety first for our people, and that is the key thing here. Altogether, that's 1,416 Filipino nationals who have requested repatriation. On this very day, we commemorate the 77th anniversary of our diplomatic ties, which have been enriched and strengthened by moments of solidarity. We agree that we have made significant strides in advancing and deepening our bilateral cooperation towards the attainment of our mutually beneficial goals. Today's forum celebrates the strong bond between our nations, and it underscores our commitment to attracting more investment that will drive inclusive growth in our region. Kasi ito may harang, sobrang taas, ang hingal. Ito siya, eh, mula doon sa baba, ano siya, limang palapag siya eh. Siyempre, hassle siya kasi sobrang taas po ng bridge natin, as you can see naman. Nakakahingal po talaga, lalo pag may dala ka. That's why the first time that we saw it, nung in-inspeksyon namin yung MRT, ay sabi ko talagang hindi practical yung kanilang ginawa. Kaya ngayon ay may pinagbago, naayos natin ito within 4 months. Kaya narito tayo ngayon upang magbigay sa MSMEs at mga kababayang naghahanap ng trabaho ng inspirasyon, suporta, at pagkakataon. Thank you, thank you so much po sa mga opportunities na katulad ng ganito kasi di na po nahihirapan yung mga job seekers na pumunta ng mga offices, di na mamamasahe kasi kayo na po yung lumalapit sa amin para makapag-apply kami. This is not the end, no? Tuloy-tuloy 'to. It's going to go. We are determining where the next one will be. For those who want to be repatriated, we will find ways to get you out safely. So right now, safety first for our people, and that is the key thing here. Altogether, that's 1,416 Filipino nationals who have requested repatriation. On this very day, we commemorate the 77th anniversary of our diplomatic ties, which have been enriched and strengthened by moments of solidarity. We agree that we have made significant strides in advancing and deepening our bilateral cooperation towards the attainment of our mutually beneficial goals. Today's forum celebrates the strong bond between our nations, and it underscores our commitment to attracting more investment that will drive inclusive growth in our region. Kasi ito may harang, sobrang taas, ang hingal. Ito siya, eh, mula doon sa baba, ano siya, limang palapag siya eh. Siyempre, hassle siya kasi sobrang taas po ng bridge natin, as you can see naman. Nakakahingal po talaga, lalo pag may dala ka. That's why the first time that we saw it, nung in-inspeksyon namin yung MRT, ay sabi ko talagang hindi practical yung kanilang ginawa. Kaya ngayon ay may pinagbago, naayos natin ito within 4 months. Kaya narito tayo ngayon upang magbigay sa MSMEs at mga kababayang naghahanap ng trabaho ng inspirasyon, suporta, at pagkakataon. Thank you, thank you so much po sa mga opportunities na katulad ng ganito kasi di na po nahihirapan yung mga job seekers na pumunta ng mga offices, di na mamamasahe kasi kayo na po yung lumalapit sa amin para makapag-apply kami. This is not the end, no? Tuloy-tuloy 'to. It's going to go. We are determining where the next one will be. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 9 minutos sa nakalabay han alas 3. Padayon an iyo pagpinamati ha DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Adi kita ha aton pan weekend nga edition, Sabado nga adlaw, March 14, 2026, ha programa Break Time. Hi Ate Daisy iton iyo kaupod kasi Sabado nga adlaw. So, kumusta iton aton Sabado nga adlaw? Parehas ba iton aton pinangangabat? Iton ngani nga gihagkuti it panahon. Kasi bisan ngani didto ha kuan, didto ha Baguio, ano, naabot hira hin 9 degrees Celsius la, ha. Pero dinhi naman ha aton, siguro below 20, ano? Iton aton pag-abat, iton aton naman temperatura. Yun. So, nakapanlaba ba kamo? May-ada kasi mga pag-uran. Pero at least diri naman nga giurani, ano, iton aton panahon. Sige, kay nasiring man iton DOST PAGASA, mga urhi na kuno ini nga mga hirit antes mag-summer. So, i-enjoy ta na la ini nga mataghom nga panahon. Grabe, ano, bisan iton aton tubig, didi iton aton mga tap water, didi iton aton mga gripo. Mahagkot kaya. Ino daw la waray pa kaparigo yana, ada ran hagkot. No? Pagkatapos naman, pagkadi naman naton duman ha Baybay Boulevard, mabalod iton aton kadagatan. Talaga kanan amihan hiya, no? To the point nga bawal la ngani anay iton pagbiyahe yana hiton aton mga kadagatan, dinhi naman hiton aton probinsya, iton eastern coast, iton Eastern Samar, diri la anay pwede, nasiring it kuan, iton Philippine Coast Guard kay dagko iton balod. Ngala, kukulawan ko daw. Wara gad ngani hiya kuan, wara gad ngani hiya low pressure area, no, nga posible maporma nga bagyo. Asya ini iton aton naman good news. Pero iton aton naman, oh, maigo gad. Iton bug-os nga nasod, apektado hiton northeast monsoon. Ano, iton nga mataghom nga huyop hiton hangin. Mataghom mamara, no? Pero siring pa, kinahanglan ma-enjoy ta na la iton kay diri mag-iiha, maabat na kita hiton nga mapaso nga panahon. Kanan hiton summer na, ano? So, northeast monsoon, ito nakakaapekto ha bug-os nga nasod. Tikang upod na it aton dinhi ha Northern Samar, Eastern Samar, pati ngadto ha Bicol Region, Dinagat Islands. Madampog iton kalangitan, pero tala la iton mga pag-uran. Ay, thank you naman, no? Thank you naman kasi iton aton iba dida nga mga kasangkayan, mga parag-uma, especially, ano, sige na iton pagtikang hiton barabri. So, kailangan nira hin maupay nga panahon, no? Sige ta naman. Ako, ha, waray ak maglaba. Ano yana nga adlaw? Kasi may-ada ko importante naman nga ginbuhat. Maybe bukas na lang. Tapos yana naman nga kulop, o, adi man kita hin duty. No, magkakarampang kita, no? So, kaupod niyo ha kahanginan, hi Ate Daisy Lalosa Bilizar. Yun, didi naman ha technical hi Engineer Alquin. Ngada na kita hiton aton na unina hit gab-i, no? Ngada hiton nabibilin nga mga oras hiton broadcast hiton Radyo Pilipinas Borongan. Ngada hiton ka alas 7. San-o it ngada hit 6:30? Tikang hit Lunes? Okay, so tikang hiton Lunes, mag-iiba naman iton schedule hiton broadcast, ano, hiton aton istasyon para dida han aton mga diri pa maaram, ano? Mag-iiba naman iton broadcast hours hit aton istasyon, DYES Radyo Pilipinas, tinikangan hiton Lunes nga adlaw, komo kaparte hiton pagtipid hiton enerhiya. Dara hiton krisis didto ha Middle East nga apektado naman kita, ano, kulang hiton supply hiton fuel, asya ngani nga mahal, ta kay iton pag-produce naman hiton energy, amo in kailangan ba naman hiton fuel, no? So, tikang hiton Lunes nga adlaw, iton aton broadcast instead nga alas 4 hiton agahon, aada na hiton alas 6 hit aga. Tapos naman, dida naman hiton gab-i, ngada na la hiton ka 6:30. So, kaparte ini hiton cost cutting, pagtipid hiton energy, no? Pero yana, ngada pa kita hiton ka alas 7, ha? So, updi niyo kami, ha? Ngan, ano naman ito niyo yana ginmemeryenda? Hala, Sir Celso Afable, magandang afternoon hiton Department of Agrarian Reform. Kasi, hello, Ate Daisy. Oy, belated happy birthday. Nag-birthday hiya han hadi. Kami, 6 a.m. to 7 p.m., Monday to Thursday. Ay, okay. So, iton DAR, nasing naman hi Sir kuan, katemprano, Sir Celso. Alas 6 hit aga, ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i, Lunes ngada hiton Huwebes nga adlaw. So, haros kadak-an, ano, iton mga ahensya hiton aton gobyerno, amo in kuan, amo in waray pasok dida hiton Biyernes nga adlaw. No? 4-day work week. Kay ginpapatipid talaga kita, ano, hiton aton naman gobyerno para makaiban. Kay syempre, kun waray pasok, diri na maggagasto hiton energy, waray na kuryente, ano? So, usa it nga parte hiton pagtipid hiton aton gobyerno samtang waray kasiguraduan hiton produkto hiton petrolyo, hiton petroleum products nga asay ginagamit hiton pagproduser naman hiton kuan, pagproduser hiton energy, no? So, kagititimpranohi. Bangin pa kit nakaturog, Sir Celso, hiton ngayon nga alas 6. Pero di bali, kasi pag Biyernes, hayahay yung weekend, ano, tulo ka adlaw. Instead nga duha la ka adlaw, ang ganda ng buhay nira Sir Celso, ano. Bisan na la daw makit makatemprano. So that way, ano, makakatipid naman iton opisina. Kasi waray na pasok dida hiton Biyernes nga adlaw. So, less na yung consumption hiton kuryente dida hiton mga opisina. So, asya iton nga para ha aton, labi na iton mga tigkadi ha Borongan, ano, para hin mga transaksyon dida hiton opisina, kadak-an dida hiton Biyernes nga adlaw, waray na pasok iton mga opisina. Pero pwera la, na la kunta sugad hiton amon didi ha Radyo Pilipinas, may-ada, ano, pito ka adlaw hiton usa ka semana. Tapos naman, pero iton Philippine National Police, upod naman it hira hiton permanente la may-ada pasok. Iton Philippine Coast Guard, BJMP, iton aton mga health personnel, mga hospital, mga health facilities. No, asya it adton diri pwede, ano, hadton compressed nga work week, no? Adton 4-day work week, diri iton na applicable actually ha amon. So, an amon didi ha DYES, adton pag-iban na la hadton broadcast hours. So, yun, para iton mga taga-DAR, pwede na la, dida na la kamo manhimuta iton ira opisina, Sir Celso. Alas 6. Oh, and adi ha, ato naman gin-uutro daman, ano, speaking hiton Department of Agrarian Reform, in nga utro kita, no, nga nabulig hiton DAR hit pagpanawagan hit aton mga beneficiaries, ini nga agrarian reform beneficiaries, adto niyo mga anak, kun may-ada niyo mga college students, in pa-applyan niyo hin scholarship, iyawat na iton tag 3,000 nga monthly allowance, tikang hiton DAR ngan iba pa, no, nga mga allowances nga makukuha hiton iyo mga anak. Pwede anak, pwede umangkon, pwede apo, depende hiton assessment, ano, hiton aton mga taga-DAR. Ngada na la pa daman iton hit sunod nga semana, March 19. So, kailangan nga singabuton iton niyo. Gidadako iton hiya nga bagay, labi na hiton yana, ano, nga magmamahal sigurado it mga papliton, petroleum products mahal, no? So, ngatanan kita maapektuhan, no? no? So, asya iton aton dida panawagan para haton aton mga parag-uma nga agrarian reform beneficiaries. Pwede niyo i-apply ha scholarship aton iyo mga dependents, anak, umankon, di ngani apo. No, pero may-ada niya qualification ha, kailangan aton kukuhaon nga kurso hiton scholar, agriculture related nga mga courses, and then iton kita hiton pamilya diri masobra hiton kuan, hin 100,000 kada tuig. So, pamamatud-an iton hiya hit ini nga ITR, ano, income tax return, usa hit mga requirement dida, pagpamatuod nga, for example, it iyo kita, tikang iton ha BIR, nga diri nasobra hin 100,000. Ngan para hit iyo naman kasayuran dida, amo in kada na la kamo dida hiton DAR office, dida hiton iyo munisipyo. Singabutan niyo kay bangin waray na hiton extension para hiton application, gidak-it hiya nga bagay. Aadi ngani hi kuan, Coach Yufem. May kontak kuno niya anak, pero diri man ma-qualify. No? Kasi mga pinili talaga iton, ano, para hiton mga kablas talaga, iton nagkikinahanglan talaga hiton ayuda hiton gobyerno. Kasi pag 100,000 iton kita tipaubos, karuyag sidngon nga need talaga iton nira hin assistance. Ano, bangin diri la niyo, bangin di kamo nahibabaro kon patiunan o makada na la kamo hiton opisina hiton DAR pagpakiana mahitungod hiton. Ngayon siring pa, pira na la ka adlaw iton nahibibilin. Mapakiana ngani da man ak didi hiton Lunes. Pira na ba? May-ada na ba nag-apply? Pwede ba? May-ada extension? O, pwede kuno kumadto hiton DARMO, hiton DARPO para hini nga mga programa. O, yun, scholarship, imagine. Uy, maaram ka man amon kapanahonan, very kuan la, very rare aton mga scholarships. Ano, diri sugad ha pagkayo, nagdadamo iton mga scholarship nga pwede pag-applyan, tapos naman, wara la taker, no? Gani nahuhubya la hiton pagproseso hiton mga papeles. Kinahanglan iton pagkanan gobyerno nga mga programs, ubos iton may-ada mga dokumento nga kailangan ig-submit. Ano, may-ada hiton dida mga requirements. Tapos, bubuligan naman daman kamo, for example, hiton DAR, paggigiyahan kamo kon patiunan-o niyo mako-comply iton nga mga dokumento. No? Sayang, gisasayangi iton. 3,000 is 3,000. Bisan ngani didi ha syudad hiton Borongan, ini nga student assistance nga 3,000 hiton kanan usa ka semester. Di ba? Kadamo hiton mga nag-a-apply. How much more iton sugad hini nga scholarship nga kada bulan may-ada 3,000 pesos. Tapos may-ada pa kanan thesis allowance, may-ada kanan book allowance, may-ada transportation allowance, ano pa, kanan boarding house nga allowance. So, kon magin scholar iton iyo anak, gidadako it ha iyo nga bulig, no? Especially kon damo iton iyo mga anak nga nag-aaram, this is for you. Ano, pag-try kamo hin pagpakiana dida hiton munisipyo, dida hiton opisina hiton DAR, Department of Agrarian Reform Municipal Office, no? O municipal officer, no? Para mapanhimulusan, ano, iton nga programa hiton aton gobyerno. Yes, an aton oras, may-ada na kita 23 minutos an nakalabay han alas 3 ha kulop. Aadi an aton ka break time yana. Ano daw la iton ira merienda? Hala, merienda, Jennifer Gulmatico. Happy break time, paborito ko. Ano yung peanut butter ngan tinapay? Ay, ako daman, type ko yung tinapay nga iton palaman peanut butter. Ano pa? Bisan ano, no? Bisan ngani wara. Di ba, matab-ang nga tinapay, munay, okay na hiya. Tapos papadisan niya na hin kape kasi mahagkot iton aton panahon. No? Pwede na hiya pan break time. Pero kanina daman, nasiring nga, di, syempre, di ba, sorry, sorry. Di ba, didi hiton aga, kasi Sabado nga adlaw, didi ha Borongan in, kuan it hiya, schedule hiton tabo. So, nakadto kami hiton merkado para makapalit hiton kanan usa ka semana naman nga supply hiton pagkaon. Hiton mga diri magraraot ba kon i-refrigerate. So, asya iton para makatipid, no? Diri ka magbibinalik-balik everyday ngadto ha merkado. Tapos, iton imo mapapalit, adton mga direkta, magpipili ka la, no? Sigurado nga direkta tikang hiton uma kay dida iton mas lesser. Kasi damo na daman dida iton nagawas nga mga middlemen ba, nga mga traders, nga iton ba nga pinapalit la daman nira, tapos iginlalaray daman dida, ano? Pero kon direkta tikang hiton farmer iton imo pagpalit, sigurado nga mas habubo iton it presyo. So, kanina naman, ipalit ko tak kamote. Mamamahal it kamote kaysa hiton bugas nga imported. Asya nga waray na la ak. Ano, mahal iton tag-usa nga kapundok nga gutiay, naabot hiya tag 100 pesos. So, siring ko, mas mahal hiya hiton bugas. Oo. Nga dinhi man la it kunta hiya nga produkto, ano, kisa naman hiton bugas nga tikang pa didto ha langyaw, nga aagi pa hin dako nga barko, antes mahinganhi ha Pilipinas, tapos tikang naman didto ha kuan, tikang didto naman ha Manila, tipakanhi hit aton probinsya, naagi pa hin mga ginhahakot pa hiton mga sasakyan, and yet mas barato la gihapon iton bugas, no? Kon ikukumpara ta didi hiton presyo naman hiton kamote, no? So, asya nga, baga hit, nagruha-duha daman ak. Dollar-dollar hiya nga presyo. Asya, sige, diri la ak anay. No? So, nahinunuga la kasi daman ini nga sugad kamahal iton aton mga produkto, kay gutiay man iton nagtatanom. Pero kon damo iton aton supply, damo it magtatanom ha aton, diri iton mahinunugad, ano? Kasi ako nanghihinayang daman ak han akon 100 pesos. At pero di gud ngani hiya makakan iton imo 100, ano, pero masiring ka, hala, ikakadi ko na la anay hiton bugas. Kasi mas mahal talaga hiya. Diri sugad kunta pananglitan it didto ha iba nga lugar didto dapit ha Luzon, ano, nga iton kamatis, for example, naabot ngani hiya aton tag 60, ngadi tag 80 iton kilo. Pero didto it ira local, kasi didto man gintatanom, it ira kilo tag 10 pesos la. Ano, kasi tikang man la didto ha ira, waray man transportation cost. No? Hi kita naman kunta, kasi waray man daman transportation cost gud nga dako, ano, tikang hiton aton kaumhan nganhi la hiton aton merkado, kasi local man hiya nga produkto, kunta diri daman hiya sugad kagimahali, ano? Oo. Kay okay na la it hiya nga kamatis nga naabot hin tag 80 iton presyo iton kilo dinhi ha aton, ha? Kasi tikang hiya hiton iba nga region, no? Tapos didto hiton local nira nga presyo, tag 10 la iton kilo, no? So, dinhi daman ha aton kunta, kay tikang man la dinhi ha aton, dapat kunta burubarato, no? Pero diri hiya masusulbar kon gutiay iton aton mga producers, gutiay iton nagtatanom. Okay. So, mapalit la gihapon kita, no? Pero it nahitatabo daman danay, kadamo daman hiton mga iginkakalabog. Danay pati mga prutas, nagkakasasayang kasi haros diri na daman, makuri na daman maapeng, ano, para hiton aton mga, ha aton nga mga consumers. Rapada Jude, magandang afternoon, happy break time. Ano ito niyo dida merienda? Hi ako didi, anon akon yana ginbalon. Nakapalit ak sagmani, no? Sagmani. Tapos, it akon igpapadis niyan, kape. Oo, diri ak pwede hiton mataghom kay ano, mahagkot it aton panahon. So, kon may-ada, maupay yana, iton mapaso, no? Hala, hi kamo dida, sumati kami didi. Ano ito niyo dida merienda? Okay, bueno, mga kasangkayan, ano pa ba iton aton mga notisya? Tikang naman hiton aton naman palibot. Oo, samtang adi kita, relax gad la duman kita, ano hiton aton Didi iton aton tagsa-tagsa nga mga hinmumutangan, labi na hikamo dida nga kadak-an na ato iton mga panimalay. O, di ngani ada la gihapon iton mga pwesto kasi kinahanglan magpakabuhi ha pagkayana, ano. Padayon la daman hiton aton pag-monitor hiton mga hitabo dinhi naman hiton aton naman na palibot. So, ano yung latest? Okay, adi iton aton mga otoridad, padayon nga nagbabantay to the point nga permanente may-ada mga checkpoints, di ba? O, ira ginlileksyuran. O, adin gintikitan. Adi natikitan na da adi. Tapos nag-lecture bahin hiton Motorcycle Helmet Act of 2009. Hala, kalawan ta dida. Aw, diri, pagpahinumdom la ata, pagpahinumdom ta hida. Maupay pa ta ya ada nga pulis kay buutan. Kay it sunod, it iba hiton ticket talaga it ginhahatag, ha. Okay, so, iton aton mga kapulisan hiton 2nd Eastern Samar Police Mobile Force Company. Hira Police Corporal Rodrigo Guadamor, nagdumara hin lecture. No? May-ada sumpay hadton RA 4136, so ini nga Land Transportation and Traffic Code of the Philippines, ngan hin RA 10054, ini nga Motorcycle Helmet Act of 2009, nga kun diin ginpapahinumdom iton aton mga motorista adton pagsusul-ot hiton helmet. Iton iba ngani, ano, iton kaiba ngani, di ka la ginpapahinumdom, tinitikitan ka na kay agsob man. Agsob naman la, permi nagpipinahinumdom. Nasiring naman didi, "Uy, baga kita hiton nabalik ha freezer, ano?" Ada kita hiton prente hiton aton mga, baga kita adit prente hiton air conditioning unit. Hulat nga ada hiton surusunod nga semana, adto na kita hit likod. No? Antes na kita baga hit paggisahon, pagsulod hiton summer months. So, enjoy hiton last powerful amihan. No? Totoo, kailangan i-enjoy ini naton kay nanunumdom kamo pag panahon hiton summer, bisan pagmamata ta pa la, kailangan nabirik na dadaman iton aton mga electric fans, di ba? Samtang nagpre-prepare kita, pagkaon para hiton aton pamilya, prepare para hit pagkadto opisina, nagana temprano, ano, iton aton mga electric fans. Pero ha pagkayana, diri necessary, ano. So, maaram kami hiton kuan, hiton, iton bugso hini nga amihan, inabot ngadto tubtob ha Mindanao, ha. Asya nga haros bug-os nga archipelago. Ay, asya, bug-os nga archipelago talaga naaabot hiton mataghom nga panahon. Kay posible nga dida na liwat antes magpasko dadaman ini naton aabaton ini nga taghom. Kay tinikangon kuno buwas nga adlaw, matikang na hiton paghinay iton amihan. Kasi, tipakadto naman, ma-transition na hiton summer, and then sunod naton nga abaton iton sugad hini nga panahon, dida na hiton before Christmas. Sir Antonio Chua Pelicano, magandang afternoon. Parehas naman ada ha iyo dida, no? Upod kamo hiton mataghom nga panahon. Makuri ada ipanmarigo yana. Thank you. Magandang afternoon. Ano daw liton niyo dida merienda, Sir Tony? Pelicano, dida naman ha Salcedo. Thank you for joining and magandang afternoon. Sige, waray ha aton didi nagsusumat, ano-ano it ira merienda. Oo, mangunguan la kunta kami. Mabati, mahibaro para at least ma-imagine naman namon. Nag-iinano kamo dida? Melanie Katubay, hello, Ma'am Daisy. Didi po ha Valenzuela, mahagkot po didi. Ngada yana, pero maadlaw po didi. Asya gihapon, didi, may-ada la hiya mga pagtarihtit, alang may-ada mga pagdampog, ano, pero mahagkot talaga hiya, ano, kay didi it amon mga, it tubig tikang didi hiton gripo, as in mataghom. No? Baga hit naabat kita hin kinanding yana. Dari hiton taghom. Pero hi ako, na-enjoy ko hiya. No? Iton ba nga diri kita ginhuhulasan. May-ada namon didi. Ano it hiya? Unaw. Ay, karasa! Unaw ngay-an it hiya, Sir Pelicano, kasi it akon kahiniring, hunaw. Unaw ngay-an it hiya, basta pinakamarasa ko gad it hiya dida. Asya da man an usa han amon galam, Sir Pelicano, han amon pagkadto, pamararigo ka, nga nagkadurongan kita dida ha Luksoon, no, ha Salcedo. Oh. Usa han amon dara amo it nga unaw. Or unaw, no? Kasiring ko it hunaw. Pero la pa duman ini, Salcedo iton marasa magluto hin sugad. Suman nga unaw. Kun harani ka la, padadad-an ko ikaw. Asya, ano? Oo. Yan, so unaw ngay-an iton hiya. An akon naman, kay ginbida ko it hiya didi ha Borongan, an ak mga kasangkayan. Uy, ngadto kita ha Guiuan, ngadto kita ha Salcedo, may-ada nira. Labot la nga giupay iton beaches didto. Marasa it ira pagkaon nga hunaw. Unaw ngay-an. Sige, sige. Ambot kuan it hiya, made of rice it hiya, Sir Pelicano, or kanan kuan, kanan bilanghoy? Basta kasi, damo kasi it iya kuan, naiiba hiya, ano, naiiba it iya rasa kaysa hiton alisuso, kasi it alisuso man daman, made of rice man daman it hiya, tapos mga, ano ini, silot, di ngani butong, ano iton iginhimo para marasa. Ito naman nga unaw, dida Salcedo, di ak maaram kun ano it iya ginhihimo, basta girasahi, tapos it iya naman iginpuputo sa iya, lukay. Nga baga hit kanan suman, asya it hiya. Okay, so unaw and hunaw, one and the same. Asya daw, sige. Tapos sa adi ha, adton Matarinao Bay, nagpapabilin nga may-ada red tide. Tapos sa adi naman, di ba, dara hini nga krisis, di naman gud ta daman ini malikyan, ano, nga matalakay iton krisis nga nahitatabo didto naman ha Middle East, tapos it aton naman gobyerno, padayon iton pagpasilitar nga makauli iton aton mga OFW nga naiipit didto hiton nga samok, ano. Iya, iton aton naman yana ginaantos nga bisan aanhi kita ha Pilipinas, harayo kita ngadto ha Middle East, iton sunod-sunod nga uminto hiton presyo hiton mga petroleum products. So, masunod iton it kuryente. So, aadi it kanan hit yana nga Marso or next week, ha. Ano, iton estimated nga ig-uuminto hiton presyo hiton diesel, yana nga masulod nga semana, 20 ngada hin 22 pesos kada litro. Imagine, ta kay it diesel yana, ano, iton iba dinhi nga parte hiton aton probinsya, naabot na hira hin 105, kakulop didto dapit ha San Policarpo, 105 na hira per liter an presyo hiton diesel. Hala, magigin apektado liwat iton aton mga parag-uma, no? Iton mga nagbabarabri nga kailangan nira mechanized iton ngani nga pagpalid, ano? Tapos iton aton daman mga purupangisda, hira daman it tatamaan hini, ano? So, kun iton diesel, iton expected nga o iton estimated nga price hike, 20 to 22 pesos per liter, iton gasolina naman, 14 to 16 pesos per liter. Didi naman hiton kerosene, 7 ngada hin 9 pesos kada litro. So, effective March 17, Tuesday nga adlaw. Tas didto ha ira iton Meralco, nag-umento na hira, maumento hira iton ira kanan March nga billing hin 64 centavos kada kilowatt hour. Hi kita naman, an kanan han aton February, ano nga billing in an aton giupay kay naka-eksperyensya kita hin dako nga iban, ano? An aton haros 2.60 kada kilowatt hour an igin-ubos hadton taripa hadton kuryente dida hadton kanan February. So, it yana naman nga kanan March, di pa, wara pa pahayag ano iton ESAMELCO kay depende man la daman hiton billing nga igahatag ha ira ano hiton power supplier. Pero nasiring hiya nga probably kanan sunod na iton hiya nga bulan kasi expected naman nga may-ada hiton mga stock nga fuel adton mga power supplier dida hadton kanan yana pa nga March, ano? Maria Jelena Legion is watching. Made of cassava flour, asya na. Harina tikang hin bilanghoy. Asya nga hunaw. Di ba, didi daman ha amon, sir, didto ha Oras, hunaw daman it hiya. So, asya ngay-an nga naiiba iton iya rasa, magkaiba ngay-an hiton alisuso. No, kasi yung alisuso daman, marasa man daman hiya, ngin damo daman iton iya silot, di ngani damo iton butong. Pero iba yung rasa hini nga hunaw kasi hunaw hiya tikang ngay-an hiton bilanghoy. Super masarap. Talaga, maski ngadto ngani kam ha Salcedo, ngadto ha Guiuan, asya it nga produkto iton iyo pagbilnga. Kon karuyag niyo hin snacks, no? Kanan panmerienda. Melanie Katubay, naano didi hi Melanie Katubay? Happy break time, Melanie. Nasiring, Melanie Katubay, by the way po, nagluluto po ak yana hin chicken curry. Yana, kay dapat po kanina po at pagluluto, ta kay na-busy po ak. Nanmunak. Kahuman ko po manmunak, nahingaturog. Asya nga merienda na la in nga hin hapunan. Karasa naman hit nga chicken curry. Ano naman kuno iton ate nga chicken curry? In short, hinatukan. Ano, di ba tama, hinatukan nga manok? Hala, karasa. Tapos may-ada pa, ano, kapaya, no? Basta bisan ano iton ibubutang hiton dida nga utan. Melanie Katubay. Hain ka, Melanie? Ay, didto Valenzuela. Okay. Karasa, no? Labi na ko iton nga chicken curry, labi na kon native nga manok. Okay. Merienda na, God bless po ha ngatanan nga namamati hit break time. God bless po, Ma'am Daisy. Thank you, thank you, Melanie. So, hikamo didto, ano man, damo pa iton mga namamasada nga mga sasakyan, no? Or bisan pa mga private. Didi kasi ha Borongan, inaabat na namon nga medyo naiiban-ibanan iton mga nanmamasada nga mga tricycle. Tapos kakulop naman, may-ada nasiring naman didto nga driver hin usa nga public utility vehicle nga diri la anay kuno hira ti pasada han yana nga adlaw, dara kay diri hira nababawi. Iton nga 105 an litro han diesel tikang didto San Policarpo, pagkatapos an ira nakolekta nga pasahe ngada han pag-abot kuno nganhi ha Borongan, 1,000 la. Kay syempre, makaon pa hira, no? Ta kay yana daman iton mga tawo, kun ha baga, ano ba it nga, ginplaplano na iton mga lakat. Ano, kay unang-una, bisan kasi didto ha Tacloban, may-ada naman nagpapauminto, bisan dinhi ha aton, may-ada na kuno nagpapauminto nga mga sasakyan, van. Pero nasiring kay an LTFRB ha, kun hikamo iton maka-eksperyensya hiton kasi waray pa man aprobado nga bag-o nga rate hiton pamasahian hini nga mga public utility vehicle, iginpapapicturan ha iyo iton sasakyan, tapos kun ano an route, hain adton ruta, ano nga oras, di ba? Para madali iton pagbiling. hiton iginrereklamo. Pagpamatuod, kasi iya na, kon magrereklamo ka, pirmamente dapat may-ada nim resibo. May-ada nim katibayan dida hiton imo reklamo. Ano? So, iyon. Pa-picture iton sasakyan, no? Tapos diin ka sakay, no? Tapos reklamo, LTFRB. Kasi may-ada kami didi group chat, didi hiton mga advisors hiton PNP ha province. Nasiring, sige, i-share ko ha iyo ha, kasi may-ada nakaka-eksperyensya na hin mga kuan, hin mga pag-uminto. Hi Adi, tikang ha San Julian ngadto ha Tacloban na via Buray, may-ada na nasukot hin 450. Dati, 300 la. Ano? Tikang, kakano ini, kakulop nga adlaw. Tikang hiya an sinakay nga advisor hiton PNP, tikang hiya ha Tacloban. So, nag-increase na adton pasahe. Ano, tipakada ha San Julian, 300 pesos man la iton, tapos naman han kakulop nga adlaw, 450 na an kuan, an ginasukot. So, LTFRB iton rereklamuhan hini, ano? It rereklamuhan LTFRB. Masiring naman kamo, hararayo naman daman hiton nga opisina hiton LTFRB, kay adto man it ha Tacloban. Pwede hira ig-email. Ano? Pwede ig-email iton iyo reklamo ha r8@ltfrb.gov.ph. May-ada daman nira LTFRB nga 8 nga Facebook page. Or pwede naman personal na kam nga masingadto hiton ira opisina, aadto ha Tacloban, no? So, asya iton mga paagi. So, kon hikamo, magrereklamo kamo kay gin-umintuhan adton iyo pasahe, kuhaa adton plate number hiton vehicle, tapos adton iya ruta, tapos adton bayad, no? Aro hin resibo. Kay para kon asya ini iton imo iprepresenta dida hiton pagreklamo, madali la iton pag-issue hiton show cause order ngada hiton concerned nga operator. So, asya iton, ano, asya it aton na bubuhaton. Kasi samtang wara daman magrereklamo, mahitatabo daman iton, di ba? Kailangan may-ada magreklamo. Kay actually, adton LTFRB, nakakakarawat na kasi hira hin mga reklamo, no? So, asya nga nagpahimatngon hira nga hiton mga driver, hiton mga operator, hiton mga public utility vehicle nga waray pa gin-aprubaran nga bag-o nga rate hiton pasahe. So, I hope nakuha niyo, ano, kuhaa adton number hadton sasakyan, adton ruta, tapos naman kon pira adton iyo ginbaydan. So, pwede ma-reach iton LTFRB, may-ada nira mga official Facebook pages. Tapos, may-ada liwat nira email address. Ngan pwede liwat personal nga magreklamo didto ha ira. Kadako, ano? Katunga. An gin-umento, 300 to 450 nga pasahe. So, 50%, sobra naman daman ngani, ano? Magandang afternoon kanda Walter Clint Balanon. Ate Myra Amboy Manggupit. Myrna Amboy Manggupit, watching naman ini from Hong Kong, no? Thank you ha paki-break time. Ala, adi hin comment ni Melanie, hiunong hiton iya anak. Hala, taga Barangay San Gregorio po kami, pero parag-uli po kami ngadi hit akon po mga anak, nanieskwela po didi, pero didi ko po gusto manirahan ha Valenzuela. Dito po medyo mahirap na ang namamasada kasi mahal na po yung gasolina. Ubos kita hiton, ano, pati ngadi iton epekto ngadi ha aton probinsya. So, totoo, it aton mahihimo, it aton pag-ampo, ano, nga diri mag-iniha ini nga tensyon didto ha Middle East, kay diri la hira iton apektado, kundi iton bug-os nga kalibutan, no? Pati adton aton mga overseas Filipinos nga may-ada na ngani mga naawat adton kinabuhi dara hiton nga krisis didto. Alright, mga kasangkayan. Uy, 10 minutos naman la ini ugsa mag-alas 4 ha aton taramdan break time. Karabaw kay hahalinon na ni Ronian. An karabaw, amo an sangkay han parag-uma. Maduruto, diri gud hiya problema. Napayata, bisan kon malbo an hagna, daog niya an makina kon nagdadanas hin kangga, bisan mabug-at an karga. An karabaw, an sakayan han parag-uma. Ha kalsada, usahay imo makikita. Nagdadara, humay ngan lukad ha kaumhan. Karga niya an pamilya nga nag-ataman ha iya, tipauli ngadto ha ira. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya reklamo. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon mauran inisisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto hin lugar nga may lindon. Hi, Ma'am G, Libanan Kilonia Sidro, dida ha San Julian, magandang afternoon. Sugad man kan Sangguniang Bayan member Fermin Sidro. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. trabaho, kinahanglan panginanuhon, hasabsaban papahuwayon, halap-ugan papariguon. An karabaw kun mauran im nisisiron, kun maadlaw hiya hahalhinon ngadton lugar nga may lindol. An karabaw kinahanglan panginanuhon, hasabsaban papahuwayon, halap-ugan papariguon. An karabaw kun mauran im nisisiron, kun maadlaw hiya hahalhinon ngadton lugar nga may lindol. An karabaw, an karabaw, an karabaw. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Para hiton aton programa nga Break Time. So, dinhi kita nagtatapos, ha, para han aton 1 hour nga program. Pero magpabilin la nga naka-tune in aton mga listeners dida kay mabalik kita para hiton aton masunod nga program, Kasugbong ha Kahanginan. And para naman haton aton viewers online, catch us again at 5 o'clock this afternoon. Ha Taramdan naman na Ballroom ng Bayan and more. So, ini Ate Daisy nasiring, maupay nga afternoon and damo nga salamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 4 ha kulop. Para han aton mga balita yana, usa nga drug suspect dakop ha buy-bust operation han mga awtoridad didto ha bungto han Oras. Gin-aresto han mga awtoridad in usa nga lalaki dida hadton malangpuson nga buy-bust operation nga gindumar ha Barangay Saugan, Oras, Eastern Samar, dida hadton Marso 12. An operasyon in gindumara han Eastern Samar Police Provincial Office ha ilarom hiton pamuno ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director. Ginkilala naman adton suspitsado nga hi alias Uwi-Uwi, 53 anyos, ngan residente hiton Dasmariñas City, Cavite. Sumala han report, nakuha tikang han suspitsado in usa ka sachet hin gintatahapan shabu nga amo adton subject hadton pagbaligya. Tapos unom pa nga sachet nga gintutuohan nakada naman ha iya, ngan 1,000 pesos nga buy-bust money, usa liwat nga smartphone, ngan usa naman nga motorsiklo, ngan 770 pesos nga cash, ngan personal nga mga gamit. An nasabi nga operasyon in ginburubligan hadton ESPPO Drug Enforcement Unit, Intelligence Unit, ngan sugad man Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA. Ini nga kadaugan iton in kabahin hiton kampanya hiton kapulisan nga kaugop kon kriminalidad, atuhan ngan utdon, gobyerno ugopan para han kamurayawan ngan kauswagan nga may panuyo nga surapoon iton problema hiton iligal nga droga ha probinsya. Kasumpay hini, nagpasalamat hi Police Colonel Macasil hadton mga operatiba nga nagsiring nga diri itutugot adton bisan ano nga klase nga iligal nga aktibidad, labi na ha pagtaga droga dinhi ha Eastern Samar para masiguro iton kaligtasan o kataluwasan hit ngatanan. Adton suspitsado in aada na ha kustodiya hiton mga awtoridad ngan pasasakaan hin kaso ha korte. Ngan samtang hali naman nga balita, Intelligence Unit hiton Eastern Samar Police ginkilala komo Tapto Best performing unit ha bug-os nga rehiyon. Ginpasidunggan ngan ginkilala adton exceptional nga serbisyo hadton intelligence unit han Eastern Samar Police Provincial Office dida hadton gindumara nga programa ha Camp Secretary Ruperto Kangleon, Palo, Leyte, dida hadton Marso 12. Ha ilarom hiton pamuno ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director, nakab-otan han Intelligence Unit han Eastern Samar Police an dekalidad nga marka komo top two best performing unit para han administrative and operational accomplishment tikang han Enero 25 tubtob Pebrero 24 hini nga tuig 2026. An nasabi nga pagkilala ini ginhatag dura han Regional Intelligence Division han Police Regional Office 8 tungod hadton maupay nga performance han unit ha intelligence-driven policing ngan mga operasyon kontra kriminalidad. Sumala han ESPPO, ini nga kalampusan in nagpapakita hadton epektibo nga implementasyon hadton ira estratehiya nga kaugop kon kriminalidad, atuhan ngan utdon, gobyerno ugupan para han kamurayawan ngan kauswagan. Dugang pa, dako adton pagpasalamat han kapulisan ha kooperasyon ngan pagtapod han komunidad dinhi ha Eastern Samar nga amo adton nagin dalan basi mahipabilin an kamurayawan hiton bug-os nga probinsya. Nagpahayag naman hin kalipay hi Police Colonel Macasil ngada hadton personnel hadton intelligence unit han ESPPO ngan nagaaghat ha ira nga padayon nga paghag-iron adton ira dekalidad nga serbisyo ha publiko. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News.